Raiglin and so, agus an sota tank Morgan an Mashton. Nuair a thosclaíocht dríadlan na daingin I mína nullag 2012 bhí sé ar a giadgriadlan nó a tógadh an éireann le 8 bliain. An tradiisiún agus an cheard licithe beagán in Arúd a chanis tá borra fé húnscail na Scibatha in éireann. Éire dúnscailtí is tapúla fáis ar dain. Sa bbliain 2013 ní ra bh cheiricín de griadlanna I feiniúin sa in éireann. Inniuh tá 6 diag I muntáirgíochta agus ein cheann diag eile I muntanála. Le déimlíana nuas tá miadú 2.5 milliún euro takead I dúnscail, sin miadú 2.5 fáin giad. Ach tá deacrachtaí ag dríadlan na nód a le héadí seo dóthain a chláthar. Mar cahal tú an Scibatha a cumad sa dríag den a fe 3 bliain, dréir an drí. Agus comátla sin cahal tú cud den Scibatha cumad siar chun é fásús mar a déirtha. Cumar machar cíd whiskies son stach ní na nóg son ach tá sé fá díaltach bhí sé fá díaltach le sig gá seachtain so. Cé béidir bhí an? Timpeall 3 bhíle bodéal. Ní beag cíd whisky elegant go dtí beidir mí feabhar anis nó mí máirte. Well, we've over 200 from all over the world. Tá gradam náisiúnta brunta ar thárna Dick Mac as an rá fuiscí atá fáileann sa. And they're gone. Der Finn MacDonald bhfuil se anna dhechar teachtar Scibatha le cólachtaí áirithin sa. It will become a bigger problem, but give it a decade and we'll catch up. You know, we're way behind. Der cumann Scibatha na hÉireann bhfuil spruchttáirgíochtain eischor bhiadú ó 6 milliún bodéal go 4 milliún bodéal in aig na bliana féin mlíon 27. Idir a dálín is bailach go mbíonn rudaí maithe máil. Seán McAteague, Nuacht TG4, Corcoghaine.